Bon bini na un otro edishon di Energia E News Live. Awe ta tres di juli binti binti sinku, mi nomber ta Joe Café, deseando tur nos televidentenan di Energia E News i nos oyentenan di Radio Bos di Boneiru un felis anochi. Nos ta pasa mesora pa e titularnan di awe. Señor Rudy Dombacasé, docente di Papiamentu, a presenta un poema impresionante durante conmemoracion abolicion di sclabitud. Botica Maria Dal ta bai haña un renobacion. Entrada di Sorobon a keda drechá. Fundacion Tienda pa Consumidó Boneriano ta atvertí tokante un desishon finansiero importante ku por influenshá bo futuro. I televidente i oyente, no bai un kaminda, nos ta bai ku un break komersial i djis ku mas informe. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, Bo ta sostené henter komunidat. Enia. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pase. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Rishendrick Hermenegilio Crispulo! Dongo, ki e kos aki ta? Dushi, chel, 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 chel. Laga mi splika bo, laga mi splika bo. Bo a bisa mi ku bo ta stòp ku e kòrnan aki. Bo a primintí mi ku bo no ta tene sekreto mas. Ey, Dushi, wak, tin bia mi bo kai di tentashon. Awor mi ta bai skène tambe. Kiko? Ayayay omu! Un miyon florin, un miyon florin. Pa mira ey, bo hasi drama por nada. Awor bo no tin no di laba paña mas. Bo chèns di bira miyonario ta mas serka ku bo ta kere. Sorteo ta tuma lugá kuater di yuli binti binti sinku. Anto bo sa tòg, un miyon florin karibense. Ami ta den. Y televidente oyente, danki pa keda cu nos. Laga nos pasa pa mas informe. Durante di conmemoracion di abolicion di sclavitud cu a tuma lugar riba un di juli, señor Rudy Domacassé, docente di Papiamento a presenta un poema impresionante, Conocemento Inklushon, forsa, rikesa i balentia ta elemento ku a bini dilanti. Nos a hiba un kombersashon ku señor Domacassé tokante esaki. No e tabata un petishon spesífiko di parti skal pa mi presentá un poema. Nan ta ke algu krítiko, algu ta pone hende pensa. Konosiendo mi un ti, konosiendo mi un tiki nan a pidi mi pa hasi esei. Anto di unda e inspirashon a bin pa e kontenido di e poema? E inspiracion bin di diferente angulo, no? So, tin bia bo ta mira algo, un bista, un beyesa, bo ta inspiracion bo ta skirbi. Pero den e caso aki mi a bai lesa, scucha, wak video, e tuma hopi tempo pa wak. Tuma inspirashon, buska informashon for di fuentenan eksistente kaba. Rudy por duna nos un ehèmpel di algun di e materialnan ku Rudy a bai lesa i wak komo video ku eseinan? E susenan ta hopi, no? Ta tin dokumento tokante lantamentu di sklabitut, ta tin, por ehèmpel, un presentashon di Bob Harms ta tene ultimo ei, ta tin, tin hopi dokumento bo sa, no? Asta loke selebrashon na Hulanda, Surinam. Mi no ta kòrda mes mas pero ta diferente. Den e búskeda aki, kiko ta ban bisa algun kos ku Rudy a topa ku pa e pueblo boneriano no ta hopi konosí? Na promé lugá hopi hende sa ku Boneiru a tin un di dos lantamentu, no? Hopi hende ta konosí ku e lantamentu di Matis di Catalina Janga, pero nan ta sa ku tin un lantamentu mas promé ku esei mes ku tabata basta fuerte. Esei tabata un, anke mi ta sa di dje kaba. Pero den e preparashonnan loke a mi ta topa konstantemente den normalmente den bida diario i a bin dilanti den poema tambe ta ku nos no ke papia tokante e topiko aki no. Anto p'esei mi ta ripití kada bia ku nan ta bisa e zonido lubidá lubidá no papia tokante e asuntu aki. Pero mi punto ta ku nos mester papia tokante dje pasobra su efektonan loke a bin dilanti tambe den di dos parti di e poema ku e efektonan ainda ta visibel den komunidat anke nos no ke mira nan no. Den ki área asina nan por ta visibel? Den komportashon, den prestashon di nos hendenan ku nan ta keda tras tin bia tin tin algu ta wanta nos, no? E kuantu kuantu konfiansa nos tin den nos mes, kon nos ta deal ku otro, no? Anto diferente parti mas ku nos por baha nan bèk den temporada di sklabitut. Anto nan ta basta leu. Un ehèmpel, por ehèmpel, esaki dikon nos komo hende hòmber tin bia ta komportá nos komo tal, no? Mas ku un partner i yu di bia sin e atenshon nesesario. I hopi di kos bo bai hiba nan bèk na na pasado, den periodo kon i kon nos hendenan a pasa den tempu ya. Den fin di siman di 20 pa 22 di yüni a tuma lugá e kompetensia di pelíkula 48 Hours Film Project na Boneiru. Durante di 48 ora diferente grupo a traha un pelíkula kòrtiku den 48 ora. E kompetensia tin diferente regla i retonan ku gruponan mester tene kuenta kuné. Partisipante di e grupo Timeless Frame ta kompartí nan eksperensia. Nos tabata nuebe hende, kuater, sinku kes, no seis kes, anto crew tabata kuater hende. Ami komo director, nos tin Luis komo producer, plus gaffer, dus luz, tambe ami mes a hasi camera, nos ta tin sound design, Dance Tricks, Denzel Martis. El a hasi audio recording, sound design pa full e e proyecto eigenlijk anto plus e trailer. Anto nos a tin tambe ya Jerry tambe, Jerry tambe tabata yuda eigenlijk mas tanto cu e actors nan. Dus esey tabata e crew. Tabata tur cos entre organisa na ki momento kico mester wordo haci pa nos ta riba schema. Gaffer ta mas tantu enkargá di lus, tur kos loke tin di ber ku lus riba un produkshon ami tin un seg riba dje. Naturlik ku kolaborashon ku e director, pero for de rest esei tabata mi responsabilidatnan pa e produkshon. Hopi leuk, hopi nice, trahando ku un team ku bo a un tiki familiar kuné a bon, Pero den 48 ora kos ta bira hot, kos ta bira kayente ke men bo mester keda di focus. Purba purba hasi tur kos mas mihó posibel den e tempu ku nos a haña. Dus eigenlijk esei ya dirigí ku tur esaki e ta e ta ya basta fásil ora bo tin tempu. Pero ku un temporada òf ya un tempu kòrtiku e ta e ta bira difísil pasobra bo tin bai splika kiko a kiko anto bo tin bo bo Ya, bo a manera verwagt pa e hendenan na mi purba haci bon mesora. Dus anto tin mi ainda bay asina. Anto ya, esey ta eigenlijk ta ya e cos di mas dificil. E sowieso e healthy competition. Ya, nos a bay competition cu cu eigenlijk nos tur a colega, nos tur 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 team a colega di otro. Dus e ta gewoon un healthy competition anto un un dos dia cu bo ta hopi creativo. Anto ya esei eigenlijk ta ta loke a mane pone mi keda ya du mei tur aña ku ya mi por ta creative anto ya e ta mane un un challenge tambe no paso bo ta haña un tempu kòrtiku anto ku e tempu kòrtiku ei bo tin bai. Bo ta haña, bo ta haña tres kos ku mester bai den un pelikula, bijvoorbeeld un prop, un line of dialogue, anto ku character, i tambe bo ta haña un genre, anto tur e ku nan bo tin ku kue hasié un produkshon, anto esei esei ta pone bo pensa mas kreativo, anto esei ta gewoon e, yes, esei ta e kos. Na luna di yüni último, TCB a duna rekonosementu na shete bisitante komo embahador di Boneiru den kategoria di plata i oro. Den kategoria di plata a duna rekonosementu na Carol i Wayne Farmer ku ta bishitando Boneiru pa diesnuebe aña. Esaki a tuma lugá na Captain Don's Habitat den presensia di señora Claire Tilman Sealy, gerente di e hotel aki. Nick i Bretta Monaco a risibí Feneta di Oro i tambe Connie i Jan van der Pol di Hulanda ku ta bishitando nos isla pa 25 aña. Diane Fisher tambe a keda honrá pa su 20 aña di bishita na Boneiru. Remarkabel ta ku e pareha Van der Pol, prosedente di Hulanda tin vários amistat na Boneiru. Entre nan pareha Faber i tambe Boy Antoine. E último aki tabata presente tambe na momentu di nan rekonosementu komo embahador di Boneiru. Na nòmber di gerensia di TCB, Helen Mercera a ofisialisá e seremonianan di rekonosementu i hasi entrega di e sertifikadonan i fenetanan korespondiente na tur e embahadornan. Televidente, permití nos un break komersial i djis ku mas informe! Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bankomátiko Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kumpra online, ora bo ta biaha òf ta den paraiso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bankomátiko Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Big hearted, broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Y televidente, danki pa keda den sintonia. Laga nos pasa mesora pa mas informe di Boneiru. Botica Maria Dal ta ban haña un renobacion. Durante e periodo di renobacion lo ta druk na botica. P'esei ta importante pa clientenan pasa actualisa nan informacionnan pa asina nan por haci uso optimal di e servicio pa recoge remedi binticuater ora. N'e momentonan nos no tin e fecha eksakto ki momento e ta bai kuminsá, pero e informashon ki ta mas bien pa anunsiá ku e verbouwing ta bai bini. Kon largu e lo bai dura ku mi no ta era Ocho pa dies siman. Ocho pa dies siman mas o ménos. Pero e intenshon di e informashon aki ta pa nos por bin, pa nos por pidi pueblo pa por trese. pasa aktualisá nan informashon serka nos na botika, dus nan email, nan number di telefon, pasobra nos ke, ya, mehorá eigenlijk durante di e verbouwing e flow di trabou. Nos tin e sowieso e servisio di track and trace ku ta manda un mensahe òf un email ora mi ta kla i si ta e informashon ta korekto serka nos, nos por manda e mensahenan pa e pashènt pa e flow mas pasa mas lihé. Nan a pasa desde awor kaba na botika, nos a traha un letter extra den e mashin na botika pa koe number, e letter ta J pa juiste informatie of aktualisá informashon i ora kisa number ei nan ta wòrdu yamá na bali pa nan por aktualisá nan informashon. Bon, e meta di e renobashon aki ta pa nos bai hinka un mashin kual despues nos por hinka e paketenan aden ku ta available bintikuater shete pa hendenan por pasa ku e nan saku di remedi ku ta kla. Pues esaki ta un parti di un inovashon nobo di parti botika pa asina nos por yuda duna e servisio ku e hende ku no por bini na e momento ku nos ta habrí pa por pasa buska nan pakete. Bon pregunta. Ya, aktualmente awo nos ke ègt kon informashon ta korekto, pasobra nos ripará tòg ku ora nos manda mensahenan ku e pakete ta kla, tin biaha no ta yega na e destino ku nos mester yega. Dus pa plis pasa aktualisá esaki pa nos por tin e bon komunikashon. Bon, ta p'esei e verbouwing tin tuma lugá, pasobra e mester ta mitar paden, mitar pafó. Pasobra di parti paden nos lo yena e paketenan, anto di parti pafó e hende lo por buska esaki. Nos lo bini souiso na momento ku esaki ta un tiki mas, ya, konkreto, nos lo bini ku informashon kon e sistema lo traha, pero na nos bo mira komo un vending machine. Pero ya, no manera di Coca Cola, pero esaki lo bo lo hay un code, p'esei e actualisacion di informacion ta hopi importante, pasobra lo bo lo hay un email of un sms cu un codico cu asina bo por bin henda esaki enton saca bo bo pakete. Hay un anuncio pa tur hende cu nos ta bay renoba e botica den e simannan binidero. E por dura ocho pa dies siman. Den e tempo aki e tempo di warda lo por subi of ta bay subi ta mas tanto pa plis tene cuenta cu esey. Nos por yuda otro door di pasa botica pa aktualisá informashon. Nos tin e lèter spesífiko pa esaki, lèter J. Dus ora bin botika, plis kis lèter J pa por yega bali pa por aktualisá e informashon. E kaminda na entrada di Sorobon pa basta tempu tabata den un estado deplorabel. Drechamentu di e kaminda tabata tin diferente reto kuné, pero diputado Angelica Cecilia ta satisfecho ku e resultado. E camina di na entrada di Sorobon tabata un camina cu tabata den un estado hopi malo, anto nos tabata haña masha hopi reclamo mes di no solamente turistanan cu ta wordo hiba na e area, pero tambe dor di nos pueblo cu ta bay of goza di e area di Sorobon of ke bai un weekend trankilo einan, bo ta ripará ku ta tin hopi reklamo over di entrada i nos a bin ku solushon pa aliviá. Nos a drecha e kaminda di entrada dor di usa e fundeshi di e kaminda ku tabata tei, yena e buraku i buta un laag di asfalt nobo. Tambe a drecha e rantnan di e kaminda moda ku un outo por baha i subi mas fásil. E kaminda ta un kaminda ku tin anchura entre tres pa kuater meter, lokual Ta pas den un área di Ramsar, si bo wak un área turístiko, hopi bia tin kamindanan di un direkshon. Tambe nos a tende di pueblo dikon nos no ta hasié ku dos outo por pasa, manera mi a bisa nos a hasi uso di e fundeshi ku tin. Tambe nos ta haña den un área asina aki ku ta bon pa kontrolá velosidat, tambe ku ta normal pa tin un outo por pasa ante otro por baha. Si den futuro ora bai bin ku e solushon mas duradero, pasobra nos a haña Fondonan di Ministerio di BZK tambe pa por bai drecha e kaminda aki den futuro. Nos ta pensando riba materialnan of piedranan ku ta mas materialnan mas natural ku no ta asfalt mirando ku e ta un area di Ramsar. Pero e diseño y eseinan nos tin cu bay traha riba dje. Pero si mi ke bisa cu no ta asina cu di mes e lo bay bira un camina cu tin dos auto por pasa. Nos ta pensando mas riba un camina di un ruta, pero cu bo tin e pocketsnan caminda un auto por ba un ratu, warda e otro pa pasa. Ke men esey ta e solucion duradero cu lo bay bini. Pero nos ta hopi contento cu nos por a alivia na e momento aki. Y nos ta hañando hopi feedback hopi positivo tambe di pueblo cu nan ta aprecia cu e stap aki a wordo tuma. Dor di no regulá e manera kon awaseru ta kore kantu òf dor di nos kamindanan, nos ta haña nos ku hopi problema. Diputado Angelica Cecilia ta ampia. Bo tin hopi diferente retonan ku bo por topa. Na Boneiru un problema grandi ku nos tin ta e problema di desagwe. Bo ta ripará ku dor di no regulá e manera kon awaseru ta kore kantu òf dor di nos kamindanan, nos ta haña hopi problema ku e kamindanan ta kibra. Bo ta wak hopi bia tambe bo tin un bon kaminda di asfalt, pero si e rant no ta drechá òf e rant no ta organisá moda ku e awa ta wòrdu di fangu òf kana otro kaminda, bo ta ripará ku e ta koba i kibra. Dus un di e retonan mas grandi ku nos tin riba nos isla ta drecha e promé e problema di desagüe pa por drecha kaminda. Esaki no ta e kaso na tur lugá. Tin sierto lugánan ku e kaminda ta djis dor di mantenshon, mantenshon atrasá e kaminda a kibra. Kòrda nos tin hopi mas outo ta koriendo riba nos isla, nos tin Hopi trucknan tambe mas pisa, hopi heavy equipment cu ta usando e mesun infrastructura cu nos ta conoce semper, ke men e ta e ta rekeri tambe un otro un tipo di solucion pa caminda. Dus tin cierto camindanan cu nos por drecha door di djis drecha e buracunan un tiki buta asfalt, otro caminda bo tin cu echt drecha e problema di desague pasobra bo ta ripara cu keda yena buracu no ta e solucion mas pasobra door cu e awa pasa caba bay den fundeshi e ta kibra. Dus no tin sentido pa tur bia keda yena pasobra ora awaseru kai e ta bai atrobe. Mirando e fondonan ku nos tin, nos tin ku keda buta prioridat. Kiko si nos por hasi i kiko no. Anto asina bo tin ku keda wak pa kada kaso di kaminda kiko ta posibel i kiko no. Fundashon Tienda pa Konsumidó Boneriano ta atvertí tokante un desishon finansiero importante ku por influenshá bo futuro. E kompra di un outo nobo promé ku solisitá un hipotek. Giovanna Frans, direktor di Fundashon Tienda pa Konsumidó Boneriano, ta amplia. Nos a saka un publikashon over di Outoriteit Finansiële Markten ku fe promé di yüni ku e sèn ku un suidadano boneriano por fia a baha pasobra nan a indekseer na gastunan di bida ku ta haltu riba 2.6%. Lo bo bisa kita 2.6%, pero si bo kumpra un kas di 250 mil e ta basta sèn. Cual ta nifica cu bo no por, nan ta bay wak bo totalidad di kico bo a fia of bo tin na debe, anto cuanto cu bo por bay fia pa haña cas. Bo si n'e momento ki bo ta contempla pa bay cumpra un auto nobo, bo tin tene na cuenta cu tur e situacionnan cu ta andando awoki por stroba bo di haña un hipoteek pa un cas of por haci e montante cu abo mes tin cu paga pa e hipoteek e mucho mas halto, cual por haci un situacion vervelu cu Bo ta haña bo ta sakrifiká bo kas ku bo ke kumpra ku un outo. No debe ser outo second hand òf un outo ta trese hiba bo tur kaminda ta muchu mas fásil pa haña ku un kas. Nos tur sa ku awor aki ta difísil pa haña kasnan na preis bon pa kumpra i hür, dus pagabel, lo mi bisa asina. Anto si bin e parti ku bo por fia ménos tambe seka ta hasi situashon kompliká. Dus nos sa Purba na avisá hendenan pa paga tinu paso un outo nobo por kosta bo bo kas. E televidente, permití nos un break mas i djis ku mas informe. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98,95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awo, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refrescante y cu vitamina. Cu hopi sabor di fruta. Esey ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gold i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! E televidente, danki pa keda ku nos en sintonia. Nos ta pasa akinan pa mas informe. Meta primordial di e proyekto di Komishon Konmemorashon Efekto i Futuro ta pa krea un impakto positivo pa Boneiru, honra nos antepasadonan, duna e generashon nobo tur oportunidat pa un futuro prometedor i riba tur kos rekonosé nos historia, nos identidat, nos talentonan, nos rikesa i nos kultura i biba esaki tur dia ku orguyo. Gobièrnu lokal a nombra un komishon, Comité Herdenking, Doorwerking en Toekomst, òf tradusí na papiamentu Komishon Konmemorashon, Efekto i Futuro. E komishon aki tabata responsabel pa bota un agenda di akshon riba papel huntu ku ayudo di diferente organisashonnan den sektor di kultura, sosial i enseñansa i mas ku klaro tambe huntu ku siudadanonan ku tabata interesá den e tópiko aki. E agenda di akshon aki ta delineá i spesífikamente sinku proyekto ku gobièrnu lokal ku lo ke ehekutá pa reforsá e maneho lokal pa trata ku efekto di e periodo di sklabitut. Ku e proyektonan aki e meta primordial ta pa krea un impakto positivo pa Boneiru, honra nos antepasadonan, duna e generashon nobo tur oportunidat pa un futuro prometedor i riba tur kos rekonosé nos historia, nos identidat, nos talentonan, nos rikesa i nos kultura i biba esaki tur dia ku orguyo. E komishon, HDT, a organisá un total kuatro enkuentro ku NGO's i ku pueblo pa risibí kontenido pa e proyektonan ku ta importante pa Boneiru i ku ta yuda e boneriano konosé su historia i tin akseso na esaki. Tambe e meta ta pa dil ku efektonan di e pasado di sklabitut i krea un futuro nobo ku ta stimulá resiliensia di e generashon hóben. Den e kuatro enkuentronan aki diferente proyekto relevante a bini dilanti. Tur proyekto ku a bini dilanti a evaluá nan i a presentá esaki tambe na gobièrnu ku ta esun ku responsabel pa ehekutá e proyektonan. I awe tardi mi ke duna tuma un tiki tempu pa duna bosan En breve kua ta e sinku proyektonan aki? Tin un dicho ku ta bisa ku bo sa ken bo ta i unda bo ta bai, bo mester sa di unda bo a bini. Un di e proyektonan ta pa desaroyá un kanon históriko di Boneiru kaminda historia lokal di Boneiru ta ser ilustrá pa krea mas konsientisashon di nos identidat, nos rais i nos herensia tangibel i intangibel. E meta ta pa nos tin un komunidat kaminda for di unidat yòn e boneriano por ta orguyoso i konsiente di su historia i di su kultura. I na Aruba, durante reunion di Parlamento ku a inisiá djawees meinta trempan ku e tema di presupuesto, frakshon di PPA a presentá un amienda pero esaki a wòrdu rechasá. Frakshon di mep no a vota na fabor, pasobra ta haña ku mester laga Raad van Advies duna sun konseho riba esaki. Mi di ku bisa ku na promé lugá, manera mi a bisa na kuminsamentu ku ora bon, m'a instituí TPF na aña 2011 pa promé biaha. Awor mi ta wak di otro banda, no komo minister ku a introdusí TPF na Aruba. Mi ta kontentu di mira tur e elogionan awe, dieskuatro aña despues ainda. pa e ley aki, e fondo aki como a crea na 2011 y awe m'a make mey for di parlamento y p'esey nos a bin cu un amienda. kaminda ku nos a buska e konsehonan hurídiko promé ku nos a presentá e amienda. Mi ta kontento ku e respons ku tabata tin tantu di minister ku a mustra ku e tin sosten pa e idea ku tin patras di amienda. El a mustra hopi duidelijk ku ta e un amienda interesante. El a asta buska advis purá purá. Nos no a hañ'el for di DWZ ku a bisa bo sa mihó hink'é den un inisiatif wetgeving. I di parti di frakshon di avp tambe mi por a skucha nan bisa tende ke ta simpátiko etsetera etsetera. E polítika, e mesun polítika bieu di semper, dor ku ta frakshon di PPA a bin kuné, no ke asept'é. Pero kiko e amienda mes ta konsistí di dje? Den un forma spliká pa e pueblo por komprondé bo idea. Sí, wak e amienda, kòrda pa kuminsá un amienda ta hopi tempu, hopi trabou, i mi ke gradisí kinan tambe amigo Leonardo Figaroa ku a yuda, tur e otro huristanan ku a yuda nos den djele. Esaki ta di dos amienda ku nos frakshon ta entregá den un periodo asina korto. Mi no a wak ningun otro frakshon, e grandinan tampoko, entregá ningun amienda te dia djawe. E amienda ta hou in básikamente ku tin un diskushon den momentonan aki òf tin un sentimentu den komunidat ku ta bisa no more hotels, basta hotel. I práktikamente e lei aki loke ta bisa ta ku nos ta bai pone fondonan ku den momentonan aki ta poní e binti dòler ku ta wòrdu kobrá dor di turista pa un sustainability fee. Ku na e momentonan aki no ta bai pa algo sostenibel, ta bai simplemente pa un gasto di operashon pa loke ta trata e prosesashon di awa sushi, RWZI. Kaminda ku bo ta pone esaki na TPF, kaminda ku bo ta pone fondo ei disponibel pa mehorá servisio, produkto, invirtiele den den seguridat, den kaminda, infrastruktura, etsetera, etsetera. Pero tambe bo ta krea den TPF meskos ku ata, mi a bisa nan tambe awe, meskos ku e tempu ei na 2011 ku mi a krea sui generis ata, nan yam'é Ata Bank, nos tur ta kòrda te dia djawe, mi ku nan what about nos ta krea un banko nobo, un di dos banko, pasobra e banko ei a resultá positivo, tur gobièrnu kier traha kuné, tur a gosa di djele, ban traha un di dos banko, meskos den TPF, Kaminda ku bo ta krea un contingency fund meskos ku ata da. Jurickson Profar regresa de la suspensión por dopaje con un jonrón. Profar destacó en su regreso a las grandes ligas con un jonrón contra los Angelinos de Los Ángeles. El jugador de 32 años, jugador de los Bravos de Atlanta, cumplía una suspensión de 80 juegos por dopaje. Los Bravos ganaron el partido 8 carreras por 3 y el de Curazao batió de 4-2 con un jonrón, una carrera impulsada y dos anotadas. Y en su segundo partido, Profar también conectaría jonrón. Sin duda alguna, una buena noticia para los Atlanta Braves. And they have not been cheap home runs. This one 417 feet. We saw one from the left side, now one from the right side on a hanging slider from Brock Burke incoming. Y televidente, asina nos a yega na final di otro edicion di Energia y Nieuws. Mi nomber ta Joe Café, deseando tur televidente un feliz anochi y feliz weekend.